Tungi romuse hatani Adonai tu si Musa songonon. Tiak-tia bulan si pahasada ikut pacocongonmu iganan nabadia udung-udung pagluhutani. Ikon bahenonmu tu bagasan poti ni ikon bahenonmu tu bagasan di poti panindang yoni jala hukupanmu poti i dohot ribe-ribe. Ikon buanonmu hurut meja itu tu bagasan jala patodingonmu si patodingon hian di atasna. Buanonmu hurut pagpalitoani tu bagasan jala pasangonmu akka palitona. Ikon pajojongonmu hurut langgatan pagdaupan sian sere diaroban ni poti panindang yoni jala tipak gatungonmu ribe-ribe tutup ni pitu ni inganan nabadiai. Alai anggol langgatan pamelian ni pelean si tutungon ikon pajojongonmu do dijolo pitu ni inganan nabadiai udung-udung pagluhutani. Ia tong pagburiani ikon pajojongonmu do diholak-kolak ni udung-udung pagluhutani do langgatani las bahenonmu aik tu bagasan. Dungi pajojongonmu maribe-ribe ni alamani humaliang gatungonmu dohot ribe-ribe tutup ni bahal ni alamani. Dungi buatonmu mamiak pamihayoni cara miyokon tu inganan nabadiai do tu sude ugasan na di bagasan nai cara ugason budoi ko di sude ula-ulana asagabe nabadia kai. Ikon miahanmu do langgatan pamelian ni pelean si tutungon ko di sude ula-ulana cara ugasonmu langgatani asa langgatani gabe nabadia sahali. Ikon miahanmu dohot tong pagburiani ko di ojahanna jala ugasonmu doi. Dungi buanonmu maaron do akanak naigo jumonok tu pitu ni udung-udung pagluhutani jala didionmu nasida dohot aik. Dungi solukononmu matu aron akka pakean nabadiai jala miahanmu ibana jala ugasonmu asa ibana mangaradoti hama limon diau. Buanonmu hurut akka anakna go jumonok jala solukononmu tu nasida ke baju na maghadohoan. Laos miahanmu madohot nasida songon na miniahanmu ama nasidai asa nasida mangaradoti hama limon diau. Ia pamihayona tu nasidai ikon majadi tada hama limon doi saliling-lilingna ko di pinopang nasida sugut. Jadi di patupas si Musa masude songon natino nauni Adonai tu ibana songonido di bain. Saut ma di aktia bulan si pahasada padua tauton. Lungguak sian Misir di pajojong nasida inganan nabadiai. Jadi dung di pajojong Musa sendiri inganan nabadiai di bain dorot akka ujahanna jala dipamasuk tu si akka papanna di bain Musa rasang-rasangna jala dipajongjong akka tiangna jala dipaherbang ka ribe-ribe ni udung-udungi tu atas inganan nabadiai jala dipiakot tutup ni udung-udungi tu atasna songon natino naun ni Adonai tu si Musa. Dungi dibuat malai panindang yoni jala dipiakot tu bagasan podi i disukukon ma dot halu-halui tu podi i di bain musim malakop pagdengganani tu atas podi i. Dungi dibuan ma poti i tu bagasan inganan nabadiai jala dikatukon ribe-ribe i bain tutup ni poti panindang yoni songon natino naon ni Adonai tu Musa. Dungi dipajongjong ma meja itu bagasan udung-udung pagluhutani di labung inganan nabadiai tukan utara di balian ni ribe-ribe jala dipatoding tu di atas nasi patodingon hian ima sagu-sagu di hadapan ni Adonai songon natino naon ni Adonai tu Musa. Dipajongjong ma dohot pagpalituan itu bagasan udung-udung nabadiai todong di mejai di labung inganan nabadiai tu kandang sina. Dipagalak ma dohot akka palitoi di hadapan ni Adonai
songon na tinonao ni Adonai hian tu Musa. Di pajongjong Muse malanggatan seri tu bakasan udung-udung pagluhutani di joro ni ribi-ribi. Jala ditutung di atas nada upan na usus magagam-gagam songon na tinonao ni Adonai hian tu Musa. Dikatukon ma dohot ribi-ribi tutup ni pitu lau tu inganan na bariai. Alayanggo langgatan pameliani. Alayanggo langgatan pamelian ni pilihan si tutungon di pajongjong doi di pitu hagogoan tu inganan na bariai. Udung-udung pagluhutani jala di pilihan di atas na pilihan si tutungon dohot pilihan si panganon songon na tinonao ni Adonai hian tu Musa. Di pajongjong dohot tong pagbuhian ni diholak kolang ni udung-udung pagluhutani dot langgatani los di betusi aik pagbuhian. Asalaos aik siani buaton ni si Musa. Si Aaron dohot aka anak nai mabuhi tangan nasida dohot pak nasida. Molo masuk nasida tu bagasan udung-udung pagluhutani jala mologo nasida jumonok tu langgatani ikut jolo mabuhi nasida songon na tinonao ni Adonai hian tu si Musa. Di pajongjong Muse maribe-ribe ni alamani humaliang inganan na bariai dohot langgatani jala digatukon ribe-ribe tutup ni bahal ni alamani jadi sun masadok ulau ni di pasidung si Musa. Tungi Roma ubuni makukubi udung-udung pagluhutani jala hamuliau ni Adonai manggohi inganan na bariai. Pola dang tagbain si Musa lau bongok tu bagasan udung-udung pagluhutani ay say mangulad do ubuni di atasna jala hamuliau ni Adonai manggohi inganan na bariai. Molotung manay ubuni siyan atas inganan na bariai bukat mara Israeli magdalan manulus sadok dalan nasidai. Alai molo somanay ubuni tang bukat nasida saat godi yagi hana naik nai. Ay say di atas inganan na bariai obun ni Adonai ia arian jala abido di atasna ia bonginai di paida-ida sadok pinopang ni Israel di sude dalan nasidai.